Halo, berjumpa kembali bersama saya. Kali ini kita akan membahas materi gejala-gejala yang dialami oleh bunyi. Semoga kalian dalam kondisi yang sehat dan imun yang kuat. Sebelumnya, materi ini materi IPA kelas 8 semester 2. Dan perkenalkan, nama saya Yohanes Henry, saya dari SMP Tarakanita 2 Jakarta. Gejala-gejala yang dialami oleh bunyi. Pertama, pemantulan bunyi. Misalnya, bunyi kena tembok tebing akan memantulkan sehingga bisa terjadi gema atau gaung. Berikutnya, kita perhatikan pembiasan bunyi. Pada malam hari bunyi terdengar lebih jelas daripada siang hari. Kenapa hal tersebut bisa terjadi? Karena pada malam hari suara dilambatkan di bawah karena suhu bumi lebih dingin daripada udara di bagian atas bumi. Pada siang hari udara dilambatkan ke atas karena suhu udara di bagian atas bumi lebih dingin daripada di bagian bawah. Nah, inilah yang menyebabkan kenapa kalau malam kita dapat mendengar suara dari jarak yang cukup jauh. Frekuensi bunyi yang pertama ada infrasonik. Apakah ini bisa didengar oleh manusia? Coba perhatikan, bunyi dengan frekuensi kurang dari 20 Hz. Bunyi ini tidak dapat didengar oleh manusia, tetapi dapat didengar oleh hewan seperti jangkrik. Berikutnya ada audiosonik. Bunyi dengan frekuensi antara 20 Hz sampai 20.000 Hz. Bunyi ini dapat didengar oleh manusia. Berikutnya ada ultrasonik. Bunyi yang mempunyai frekuensi lebih dari 20.000 Hz. Bunyi ini tidak dapat didengar oleh manusia tetapi didengar oleh anjing, kelelawar, dan lumba-lumba. Berikutnya kita akan belajar mengenai nada dan warna bunyi atau timbre. Nada adalah bunyi yang beraturan dengan frekuensi tunggal atau tetap. Nada tinggi memiliki frekuensi tinggi dan nada rendah mempunyai frekuensi yang kecil. Nada tinggi mempunyai panjang gelombang kecil dan nada rendah mempunyai panjang gelombang besar. Ini ada kebalikan di situ. Keras atau lemahnya bunyi dipengaruhi oleh amplitudo gelombang. Semakin besar amplitudo gelombang bunyi, semakin keras juga bunyi tersebut. Sedangkan semakin kecil amplitudo gelombang bunyi, maka bunyinya juga akan semakin lemah. Menurut Mersenne, faktor-faktor yang mempengaruhi frekuensi nada senar adalah yang pertama, perhatikan, panjang senar. Semakin panjang senar maka semakin kecil frekuensi senar. Berikutnya ada luas penampang senar. Semakin besar luas penampang senar, maka semakin kecil frekuensinya. Berikutnya tegangan senar. Semakin besar tegangan senar, maka semakin besar juga frekuensinya.
Berikutnya ada massa jenis senar. Semakin besar massa jenis senar yang digunakan, maka semakin besar juga frekuensinya. Nah, berikutnya, maka silakan kalian perhatikan latihan soal berikut. Perhatikan soal berikut. Seorang anak berdiri dan berteriak di depan gedung tinggi yang berjarak 180 meter. Bila cepat berbunyi di udara rata-rata 360 meter per second, berapa detik akan mendengar bunyi pantul teriakannya sendiri yang tersebut? Nah, diketahui jarak tempuhnya 2S, cepat berbunyi V, waktu tempuh T. Maka kita menggunakan rumus V sama dengan 2 kali S per T. Dimasukkan, yang dicari adalah T-nya, maka T-nya ketemu 1 second, jadi waktunya 1 detik. Nah, soal berikutnya, sebuah kapal laut memancarkan gelombang ke dasar laut untuk mengukur kedalaman laut dengan kecepatan gelombang 1400 meter per second. Bila sinyal gelombang diterima kembali oleh kapal setelah setengah detik, berapa kedalamannya? Dengan rumus yang tadi, kali ini yang akan dicari adalah S, maka S sama dengan F kali T per 2. Setelah dimasukkan, maka ketemu hasilnya 350 meter, jadi kedalamannya 350 meter. Terima kasih.